André Landi oa gwelet da veilhadeg-mañ en enor de Bernard Le Ny ivez. Bernard 'blije dezhañ dont da gontañ amañ en Trezeni. A fe hañ desañ kontañ un dra bennaket a vije kontet gantañ ivez. Se oa istor Louis. Louis oa menajer hag menajer sirius hañ. Labourer mat. Hag fe e wreg e wreg 'oa ket gwall jentil gantañ, plac'h ret 'oa. Met ar fin ober eo ganti boped. Oblij mat an daoul-se, 'vije ret ober se. Hag un dra anezhañ bop sul, bop sul, n'eo ket un overenn hemañ, met bop sul eo da c'hoari en-dro gant e oto. Da welet penaos 'oa kont gant trevajoù e barkoù hag evel-just parkoù ar re all ivez, an amezeien, ma oa ket kaeroc'h an traoù ti Nigilli kwa. Ha fe ur sulvezh boped oa aet gant e gadrellenn neuze ha war-raok. Ha fe gwennañ dro di barkoù aze, gwelet a oa kaer an traoù, mat eo me a bravo traoù kaer 'barzh ar parkoù c'hoazh. Mat jeu. Ha fe, tro neger neger hanter e oa deuet da vezañ tomm met tomm kwa. Ha fe na Joe Apprentice hag a dreist-tout tu gaezh deuet da wispedenn da da wel penaos oa kont 'ba an oto ya. Ha hemañ krog da da banikañ kwa, paf paf. Ha eñ da laoskel volant ha da glask lazhañ ar wispedenn neuze hag ur paourkaezh oto aet benn-boull evel-just. Oh man. Ha fe ya. Ha marv moust, ur paourkaezh Louis. Ha fede Doue, tamm amzer ar goude oa tremenet tud gant an oto a fe gwall un oto benn-bouel, aretet, a fe gwallet, a fe gelvet un maer. Lâret eo amañ zo bet un aksidant hag met n'eus mann bet d'ober ken, marv eo, marv, marv. A fe maer, maer anezhañ neuze. Oh, penaos vo lâret se dirwek quoi. On n'eo ket gwall gommod hañ. Ha fe da soñjal hañ da vont da welet notre person da kaout tamm sikour gantañ e tremeno ezetoc'h. Ha fe da kerc'hat notre person lâret dezhañ fe ur c'heloù fall 'm eus da lâret dit Louis zo marv. Oh. Kar a fez da dont da sikourañ da lâret se dirwek kar 'm eus aon mat 'vefe mailh mat. Ya, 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 me zo servij notre Doue aze gant-se hañ da vont da sikour Ar fe bennak e oa kreisteiz, ar fe wreg oa kaout gadrol eo, na eo ket Louis ger, peurvuiañ c'halle tro neuze pe tamm bihan a-raok. Ar fe hiziv pe ya patat en fait. Ha dreist-holl hi 'wel 'ba ar porzh aze c'hailhout an oto, a oa ket ur gadrellenn kwa, hola ha me. Ha hi sellet dre prenestr, me geniñ me en oto me. Hola, bras oa. Ha goude e wel un aotrou person tont maez. Hola, bras oa an daou-mañ. Ha fe int deus skeiñ war an nor. Deut 'barzh mei, doa ret war. Ha fe int pennoù trist dezhe evel-just kwa. Ha fe me c'hwi zo kouet fall ha. Rak ar ruin eo ket dre gêr c'hoazh, bese po ket apero bet da. Ah ya ya, me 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 n'aotrou maer, met n'eo ket evit se omp deut. Ha nann, bras on eo. Ne doulle me me notre mère Louis Louis n'eus bet un accident. Oh, me hag un auto! Un auto, un auto zo, zo vruchet. Sell aze me, sell aze, koll tout. A fait notre personne a ra me. Gwashoc'h evit se a zo. Louis zo marv me. Oh, neuze 'm eus pellet ar patatez amañ.